Às dèidh trì bliadhna, tha sinn air ais. Fàilte mhòr dhan phrògram. An-diugh, chì sinn Murray a' cur càr far an rathaid. A-rithist! Ist, a ghlaoich. Uill, bha cothrom mìorbhaileach agamsa aon de na seòrsaichean càr as sàbhailte anns an t-saoghal a dhraibheadh, agus modal sònraichte dheth a thoirt a dhuine ghnòthach far an rathaid, an Volvo XC60. Sàbhailte? Gu math freagarrach dhutsa, a Murray. Ach 's ann a chuala mise gur e càr glè ghoireasach a tha sin. Sin agad e. Tha an càr air a thogail mar chluicheadair rugbaidh. Nach coimhead sinn air an turas a bh' agam? Ged as e fìor chàr math a tha seo air an rathad, tha sinne an-diugh a' dol ga thoirt far an rathad. Gheibh sinn a-mach dè cho freagarrach 's a tha seo airson rathaidean iomallach na Gàidhealtachd. Tha tòrr diofar Volvo XCs ann, a' dol bho XC10 gu XC90. Ach, nam bheachd, seo an fhear as fheàrr, air sgàth gu bheil e siùbhlach air gach seòrsa rathad. Ged nach eil na taidhrichean a tha seo cho math ri Jeep agus Land Rover airson a bhith a' dol far an rathaid, tha iad fhathast mòr agus farsaing, mar mi fhìn. Tha einnsean 2 liotair air a' chàr a tha seo, ach an rud as bunaitiche, 's e gu bheil suspension air gach oisean dhen a' chàr, agus gun tèid a' bhodhaig a thogail le dà òirleach bhon a' ghrunnd. 'S ann an aghaidh an Mercedes-Benz GLC, an BMW X3 agus Audi Q5 a tha an Volvo XC60 anns a' mhargaid. Ach, nam bheachd, chan eil farpais ann. Tha an càr a tha seo cho spaideil riutha, nas èifeachdaiche air gach seòrsa rathad agus gun idir a bhith cho trom air do sporan. Murray, nach tu a thilg an càr! Uill, 's e fìor thuras iongantach a bh' agam anns an Volvo XC60. Gu dearbh, 's e aon de na càraichean a b' fheàrr a chòrd rium a bhith a' dràibheadh. Dìreach ceart airson croitear mar mi fhìn. Uill, a h-uile duine a rèir am meadhan fhèin. An ath sheachdain chì sibh mi fhìn a' dèanamh measadh air an Maserati Levante. Càr a tha fada nas spaideil, nas luaithe agus aig ìre eile far an rathaid. Uill, sin deireadh a' phrògraim. Chì sinn an ath sheachdain sibh. Chun an uair sin!